Si mi bisa bo ku 100% e prijs, laga nos bisa si un produkto kosta un florin, sigur sigur 35 sènt ta flete. Paso e berdura riba su mes no ta hopi karo, pero un container pa bin ku berdura di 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 Florida òf di e Miami bin abou, bo ta pagando hopi plaka, bo ta pagando di shete 8000 dòlars. I i i e suma ei, si bo kohe proporshonalmente ku e balor di e fruta mes, e ta desproporshonal. Dus mi ta haña ke ke loke bo ta paga na flete kompará ku loke e produkto bal ta desproporshonal. Dus esei ta e motibu ku bo ta haña tur kos ta karu. I i i e solushon lo ta buska produktonan di unda e flete ta mas barata. I mi por pensa riba Colombia unda ku e flete ta un tiki un tiki mas ku mitá di loke nos ta pagando awor. Pero tambe tin su desafionan i ban wak pa futuro. Mester buska un manera si pasobra si no e produkto fresco ta bira kasi impagabel pa e hendenan di menos entrada. Bo bai hopi biaha Colombia via Holland House, nan ta produci y si bo bai Colombia bo ta mira den tur supermercado tin un bon producto, ok. E problema cu ta suri hopi biaha ta cu si mi trece e producto ami no ta bende di biaha na e consumidor. E ora mi mester cooperacion di supermarketnan, minimarketnan cu ta bisa ok nos lo bai bende productonan cu ta bin di e region, laga nos bisa, y cu ta mas barata. Pasobra mas facil ta pa busca nan tur siman mesun ruta, pero si bo ke busca un alternativa pa haci un producto mas mas barata e no solamente e ta e ta rekeri nos, e ta rekeri e supermarket, e ta rekeri e pais cu ta exporta. Bo tin cu haci bo huiswerk y pero mi ta kere ke ta posibel, claro ke ta posibel. E punto ta nos ta traha cu margen y e margen di ganashi ta fiha na cuminsamentu di aña caba a base di e gastonan cu nos tin. Ke men si e prijsnan bira super halto pafó di Aruba nos no por haci nada cu esey. Nos margen cu nos ta gana ta keda mesun cos. Esun cu ta gana placa ta den inflacion, bo sa masha bon kende esun cu ta gana placa den inflacion, esey ta gobierno cu ta cobra invoerrechten, cu ta cumpra mas caro e cos bira mas hopi BBO nan ta haya mas hopi invoerrechten, pero nos nos den comercio tin mas tanto un suma, un margen pa unidad y esey nos ta traha cu henter aña. Pa otro aña kisas esaki lo bira mas caro di si mirando e loke a sucede. Si e margen cu nos ta gana lo mester bay subi si nos si nos mester bay subi e salarionan pasobra nos ta mira cu nos tin cu bay subi salarionan pasobra si inflacion mi ta papia di inflacion den parti di cuminda e bo ta papia di 18% caba den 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 gasolin e ta hopi mi no sa den totalidad kico e percentahe ta di inflacion pero mi ta mira cu algo mester wor haci. Mi ta kere si no wor haci nos ta bay nos den problemanan social basta grandi.